O ma kotorma bwla se. Ani chwrai khe sida oro mang chogwi tongo daily. Oi. Oi, tam bokhorok mihim chwlai. Ama nwng tini tam tam songkha? Wakere tomato. Naija mano nini mui kisa thangwi. Naidi tam mai mani. Okay, omo khe mosdeng. Hello guys, good morning and welcome to the new vlog. Hwnkhe ang tabuk phungni brush khai pai drop, chwrairokno school o rohorwi thangkha. Hwnkhe ani lai thangjak vlog o to norok sudu wak farm ni vlog simi nukkhana. Tamo hwnkhe sudu wak farm, wak farm, wak farm twi. Hwnkhe norok jotono sio ani channel to vlog channel se, kunu farming channel ya. Wak farm ni vlog no karwi chini family ni vlog video bo nuknai, tini ni simi norok nai tongdi. Hwnkhe ang puila ono tabuk norokno phunuknani thang tongo. Hwnkhe ani logi ni borok iko, bo tabuk manwi hanta hui tongo ta. Ba, mela mai ni mang si bini. Hwnkhe mo khe cha cup tai plate. Hwnkhe mai chajaknai mairang. Amo khe kathi. Tam khai ni sadi, ang se swngna kalai abo, amo tam khai. Ama hwnkhe iko tabuk wakere sogwi tongo, mosdeng dengwi charwna bagwi. Tai gana o hwnkhe bati bokjak. Mo wngkha chini traditional. Chini borok rok rang puisa ajina bagwi omo hai kheno bati rok bogwi cholio. Omono kebo chaya hwnwi manglak, tamni hwnba mo agini simino chwng bai kwrwngjak tongmani. Tai mwtai atai rogo bo kisa nango mo. Tamo khe ba o channel to omo hai rokno aswk promote khlaiya. Nangmani ba family rok jehetu omo bai depend khai tongo hwnkha khe kisa phunukjakha. Tai omono jara nwngwi tongnai rok kisa kom nwngdi, hwnkhe belai chanai. Tai nijini sakni bagwi tai nijini rangni bagwi, rang puisani bagwi belai nwngkha hwnkhe hamya wngnai. Mono jotono limit ni bisingo nwngdi. Tai babu hwnkhe ang nok kisa sap khlai tongo. Chini nok. Chini nok hwnkhe to tangmani o wall tisamani to balokha. Haiphano mwswk chwng complete khlai maya kho. Rang puisani kisa shortage ni bagwi. Chini kami o hwnkhe lai thangnai talni hai wngkha, tok bormani belai kheno mar wngkha. Aboni bagwi oro chwng gunda rwui nai khe tok tobwi tongkha. Hwnkhe chini tok sep wng thangbaikha, buini bebak borwi thwi thangbaikha. Hwnkhe tokni bimar phaimani tabuk tok paikha, hwnkhe chwng oroni gunda rw tok phiyogwi rwbaikha. Wall to kabaikha, tabuk nukhung rok tongkho tai lepana rok tongkho ta. Ama nwng tini tam tam songkha? Wakere tomato. Naija mano nini mui kisa thangwi. Naidi tam mai mani. Okay, omo khe mosdeng. Mosdeng da tamo? Mosdeng khan deng kha. Tam khlaina sokba nwng mo? Nwng to thaisike phwrana hwnwi sama se abo dang tongkha jani. Phwrana nini. Ta kaisa kok friends song, chini borok o wakere no belai thokjago. Phiya kaisa bini bo season tongo. Season no karwi bono chanani hwnkha khe bahai khe chanai. Mo hai khe sogwi khe bwchwlwi iko naidi. Mono tabuk phwrandi. Hwnkhe chwng to phwrannai. Hwnkhe norok bo haino season sara o jodi no o jora o chana muchung kha hwnkhe mo hai khe sogwi phwranwi stock khlai rwdi. Hwnkha khe norok bo season sara o chai mannai. That means o jephuru o wakere ni season paio, hwnkhe aphuru rogo chana muchung kha hwnkhe chwng omono chai mano ta. Hwnkhe mo hai khe stock khlai khe nosto wngya. Mono bahai khe stock khlai tongnai din kolok ni bagwi. Phwrana te. Mono phwrannai. Erpore chaphuru hwnkhe? Chomano twiyo. Twiyo chomkhe? Mosdeng phan chadi, bazar phan chadi. Oh. Mui phan song chaphidi, yo tabuk jora chama hwnkhe. Hwnkhe bini flavor rok, scent rok, omo haino, omo hai da phai? Oh. Gran gran wng tongnai khe bo. Buji khna. Omo hai khe jotono sogwi nai khe, phwran kha hwnkhe, jotono season sara bono ma chanai tei ko. Rugya bungo, rugui bungo. Hwnkhe ang tabuk nini mui songjak kisa naidi mano? Naidi. Da ko. Tabuk ang amani wakere tai tomato, alu rwui khe songmani nainai tamo tamo rwui songkha. Oh, rwui khe songjak ta. Chaya cha tongmani rokha. Hwnkhe kholobwi riphiyo nai tabuk. Song kitchen ni nongno ang tam tam songkha, obo ang phunukha, erpore hwnkhe norok nai tongdi, tam phunugwi mannai hwnwi. O, nahadi. Ani o chwraini tongmung mo khe. Boroi bwchwlwi chawi se, boroi bwchwlwi tai khibiya. Iko mo haino thwngwi tongo mo bisina rogo se nahadi. Nukha na ani chwraini tongmung, bo khe haino boroi bwchwlwi chawi se, boroi bwchwlwino tai khibiya iko. Prai 10 din rok kakhna. 10 din kakhna, o boroi bwchwlwino ba tamni aswk khibiliya ba bo. Thwngmang tongo bo, bono chao mo. Mo khibika hwnkhe, kwchak kapsinai bo. School ni phai man phaiya hwnkhe. Hwnkhe tong tongthwng, chwrairokno bwkha dukho phwnang lab kwrwi, taisa exam somoi bongno mind free khe tong nango, tongthwng. Mo oro khe dai tonta bo. Chwraino last o bachao, hwnkhe bono mwkhang rok surwi mai rok charwi school o rohorkha, srapsa pori rwui, exam choli tong bwla. Final exam, class 2 o pori tongo ani chwrai to. Hwnkhe o bisina tabuk ang kisa thamugwi rwgwna. Ang bisina tabuk sap khe poriskar khaina khe bisina no thebwi rwbaikha, yang kombol line khlaina khe bahai wngkha naibagradi kisa. Hwnkhe guys, ang tabuk bisina rok akorok thepbaikha, tabuk hwnkhe ang kaisa loan sui phaigrana, oro 5300. Kubui kok sana thang hwnkhe ang norokno kunu khogwi saglak, ang per month 5300 installment chalogwi tongo. Tangwi o loan ma nakhna norok ani vlog nugwi sikhna, jara sinai bai sidi, abo ang saliya. Ani kaisa micro finance tongo, oro tabuk installment chalogwi tongo. Jara businai hinkhe busi sidi ta. Ang mo tabuk ri phaigrana. Tabuk khe ama bini busukni juta subaikha. Bo chini jorao sa aswk khlai nangliya na, pa busuk songni jorao tei mar wngkha, pressure bisi wngkha. Guys, ang thang phaikha tabukno, ang koltwi sra srang nokha. Hwnkhe yang logi borok mai sai tongo. Tambai sa, tambai sa swngwi ni gana bono. Tambai sa kha sagari. Tambai sa kha. Sejna bwthai, tomato, alu, wakhe rwgwi thogwi songkha, tarpore gangla bai motor bwthai penjagwi baji sejak. Baji. Bahai te thoka sagari. Sejna bwthai bai. Nwng chaphuru thok thok. Ang chaphuru to ang to thokjakha, nono swngkha ta tabuk. Ei, ang amo thokjakha. Acha. Thokjakmani kaisa signal rwdi ta. Hai khe rok phano rwdi ta. Thokjakmani signal. Thoka hwnkhe tabuk ani farm kisa sugona, apto phunukliya. Farm to norok belai akaijak khna. Khe ha phunukliya tini. Hwnkhe guys, ang mai rok akhorok chabai tabuk. Ani chwraini exam paikha, tabuk tuition dana bagwi thang nai tongo. Hwnkhe aboni bagwi eko ready wngjak ang. Helmet. Nijini safety ni bagwi helmet nakha. Tabuk ang chwraini school thangna. Chwraini school o thangtwi. Iko ama rang rohorkha 320 taka. Holi bo phai tongkha, haini bagwi iko 320 taka rang. Hwnkhe mo colours painani bagwi ta. Hwnkhe tai to saimaya, lama rok kasunai rok do malaino chwrai rok to holi o hwnkhe tongthokjago belai kheno. Wa rok rwi lama kasulaio, hwnkhe bono 10-20 taka rima kalango. Hai khe lama par wngmaya. Thank you, thank you. Holini. Ang saya dai ko, holini kasulai tonglaikha. Tamsa. Rang nangnai. Ang thangma khana. Bangna tei ya kade. Shooting se bui de rak thong kya. Rak ta shooting kai nok nok thong kya. Rak ta shooting ba kai shooting bo kai wai ngo shooting tong kya. Mai na thong ba nok shooting. Ka thong. Mai bo khuijak khana phungni chajakya. Tiffin charo. Thani thani. Latrine khaina mungjagwi tongkha, latrine khlai rwi aphai twlangsina. Scooty driver. Scooty driver. Ang chwrai khe sida oro mang chogwi tongo daily. Oi. Oi, tam bokhorok mihim chwlai. Oma, bokhorok mihim lase. O sida oro mang daily. School sudiri khang ka ang phaya sak. Chwrai phanchini mohai rogo wayung ma chogyani tini chogwi naikha. Bwsani school o phano success wngkha, success. Bongni oro thwngjaknai tamo tamo tong hwnkhe iko slicing khlaijaknai tai swings iko yang left right up down khaijaknai. Bono tam hwn siya. Tobo sailai rwkha khang bo. Wayung hwnkhe dui side, yang kaisa, yang kaisa. Mo bo da kainani sido live o to waisa phano ma kaya kho, kintu phiya ba tini no sala chance. Yang twi khe kaui kuchukni simi kahai khe saui phai ta. Yang waisa bai oro bathak paimani jaga station. Momo charwkna bon tabuk. Momo charwkdo? Momo charwkna. Phungo mai chajakya bwla. Ekdom mind kosto wng tongkha bini. Tabuk da, om bo chai maliya, kisa packing khai rohor sidi. Bokhorok mihim jama hing dokha bo. Red na khe soita do. Green bai purple hari tai. Green bai purple. Green le. Green na khe paisa. Purple. Purple hinya khe pink phano mano abo he da. Green kwbangma. Tei tei aro air tei tong kono o. Green na khaisa. Men sen no kul hajong ha. Bokhorok mihim jagwi tongkha, bono tabuk ice cream se ma chara laginai kaisa. Nogo thangkha. Naidi, jesno kaisa nadi, kaham sai nadi. Nadi. 18 ta. Chadi baba nwngbo, nwng se chana nang tong, tabuk khuluk chadi. Chocolate. Chada khuluk chadi. Oh my God, oh my God. Sakani bwkla khuluk di dakkan. Sakani dakkan khuluk di. Nogo phai paikha abo se lama ore phai babu babu bathai gari hino. Charna phano ba ice cream khopsa. Sakha. Bwkha santi wngkha. Mono de, hambai. Tabuk suja nogo thanglai sinai. Guys, baba no nogo twi hikha. Kisa health condition kharap wng thangkha bini. Phungo mai chajakya ni bagwi bokhorok mihim jagwi naikhe. Tai latrine bo kisa norom khikha bo. Haini bagwi nogo twi hikha. Bo tuition rok pori manliya tini. Bisingo pen kwrwi ja? Kwrwi. Are pa, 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 longthongo thujak. Kirijak khat kaisa. Ma bahai twi ko rongthongo thanda khe twi. Tungjak bai o, kaisa rajak mas ma tukuri phirani. Tini di bagwi. Friends song, ang ani farm side o no phaijak. Yang twisa phaising. Hwnkhe o jaga o ama tini sao muya hagra twi kaisa kotorma manwi tongkha hinwi nai naigrana bubo ang to nukya kho thikana maya nai naigrana taklai bosorni waisa phano muya masa ya kho do masanai onek kom phiya ba hwnkhe tobo chini bagyo tongkhe chwng masa mano next day o chanai kha. Omo. Bereng. Oya. Oma. Koi, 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 koi. Makha. Kwtal kwtal muya. Moto onek kuthuk wng tongkha na. Aboni rok sanani khwna rok. First time this year bamboo shoot tini no nukgo tai masa sinai ta. Muya hakwtwi. Muya hakwtwi oro kaisa bachajak. Sinai twi samo. Hwnkhe yang thangkha ta. Ang tola. Yang khe east side, yang khe west. Muya choknani thang tongo. Bo ba ano naisingwi tongo muya choknani. Bo ano naisingwi tongo muya choknani hinwi. Ang sajak bwla kwtal manwi rok bosorni bisi kwtalni manwi rok nukha hwnkhe sadi sajak bwla. Hwnkhe tabuk ama chok sinai ta. Oh. Ai tei siya khoma ta chogwi mano naidi. Oh, kotor ni bwlasa. Norom san bole. Norom. Tei se bahan mankha mota, bobo ning na, buphang. Obo. Soton sila. Yang bokhorok romwi soton sila phai. Oh. O ma kotorma bwlase. Bwsa mano. Thanda rwngkha. Ama khe chini nogo se bike o twi ama. Bomang swkang je kunu manwi mikhumu hindi, mikhum haplok hindi, nini muya hindi, bomang swkang swkang manu je kunu manwi. O kotorma. Makha kotorma mo aundro phaisang khana se. Tang chok khasa nwng tini mo. Mo waisa nai bui phai tong nai se chok khata. Wngkha sini yang bui masa je chomok khe sido taklai bosoni ba. Tak khana. Masa nai masa khana. Ang sa nai sagar nang muya no. Ang sa te. Ang dro mikhum rok tong thing khamu. Mikhum khosa no ta pusi. Wow. Taklai bosoni muya, oh. Fantastic. Mohai muya rokno. Ni muya helepmani aswk mankha, mo khe aundru phaisa wngkha. Kakung da ma kwchwla? Wow. Thoknai, noromnai ekdom. Thangtwi bwla. Norom sa. Wngkha. Hwnkhe friends song, tini ni vlog bahai wngjakha norok. Tongmungno naithokjagwi tongkha hwnkhe like kaisa khaidi, tai channel o kwtal wngkha hwnkhe subscribe khaina di, tai joto mansak friends songno share khaidi. Next vlog o malai. Bye bye.